Kardom aduga we korte injir kethai kiting aklimang pharatuma phan sitame nang litum kelang bom laki inhi unofficial YouTube channel pini labangso lam arjan long ilitum kachini ponji labang ke education aputhak education copy lo laben education copy si Kenangsot ma ilitum labangso alam arjan long ilitum chini pon tangde padar depin pen ilitum chethandona kicheng si abang ke lake ilitum education aputhak le chethandona education copy lo la lo kicheng si abang ke ilitum kachini ponji abang ke nangli tum matha ta hai inut lokacharli thekbo inut lokacharli do ba inut degree do ba inut doctor engineer ba inut lo that ba phan si nangli tum education ki ong nai ba la tum phan si nangli tum matha ta hai educated amunit lo nangli tum matha ta hai sida ahok pet ke kali isi education polote school college ba university along ki charli atuma phan chotong ki pudam kali education pulote ke charli me asona phan anke ilitum education puitum pudam bon loan punon tomo punon nanglitum bangalong charli dum lo ba kaprek asai punon nanglitum bangalong charli dum lo lasin nili pudamji dakabangke je ilitum lahaya phan sitame isi education puitum pudam bon lapen dothulang ilitum emhang thek plot pen ipi epo ipi ipu atum ilitum aphan lam kaning je nang than ekeng kedam nang than ko sonsi kedo ke thak nang jima pu ilitum aphan neke than hala bangso aphan sitame ilitum isi education lo pu ilitum pudamun lapen non ni likaning je dia bang nang litum ning chibi pamitu nangli inut doctor tahai nangli inut engineer tahai panangli inut kecharli degree do omoni tahai sitame nangli jongsi nangli out atur henu ikdak polote nangli phan educated pamonit nangpu damon elo nangli kecharli sitame degree do utai sitame nangli kaike amat hor kijun chithur thorbel bang ben kaike matta kachi bohong lason polote nangli phan educated pu nangpu damon elo lasi nangli phan jongsi inut educated pamonit nangpu damon e polote nangli bang hola education kecharli don alewe pinan kalima kala donato nangli to matha tha jongsi nangli phan inut educated pa amunit nang udamun e polote di educated polote nangli kecharli dodo aveve na sita nangli jongsi nangli ot chepa mesen nangli bang pen lam kaching ki chethan mesen polote hala nangli phan si inut educated pa amunit nang hokrong lasi nili pudamji madu punon kichari do uabang punon a character lapen a behavior mate a ot adura pang chepa mesen nangji lalo pulote nangli phan munit punang hokko nangli phan inut educated pa munit nang hokko tangte non abangke ilitum Kopisi education important adela why education is important for us non abangke lalo nili nangli tuma phan school college charli dunang ne pu nili nang pu pe open nili nang pu lo je educated pulote ilitum lo chari donde det atuma phan satami ilitum pudamon sida lason kali donatu ilitum school college mate kaprek ke charli ang deng education jongsi ilitum chepathek dun charli dun pulote ilitum pirthelong koson si kereng do nangjima koson si kedo do nangjima pirthelong Kopisi son ma ba son se det ma lapen Kopisi ake mema ake henoma po ilitum kimatha ajakong hepo asi donatum charli nangji ilitum school do nangji college do nangji charli nangji lasi ilitum lasi labangso lam arjana bang lan ikvet po nanglitum jongsi lamesen polote like big noy lapen nanglitum bang phansi tame share ik tame tangde dome thakni